Boys! Run! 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 Logan, y beth gyma? Levi yn y sgomsen. Gai ofyn i Ysgol Cwmbran a Ysgol Ystalyfera mynd i ffordd i cae 3 os gwelwch yn dda. Ystalyfera and Cwmbran School, please make your way to pitch number 3. Use it, use it! Okay, boys, so what's going to happen, right? When you go on, I want you to go on and come after again, right? I don't want that, you want to come after. Oh, boy! Come on, oh, boy! He's in there, guys. Yeah! Okay, Jack, I put you onto the wing. Onto the wing instead of... Come here, go, come here, come here! Ga i ofyn os gwelwch yn dda, os yw plant a'r tîmau yn mynd fewn i'r ystafelloedd newid, bod aelod o staff yn mynd efo nhw. If the teams do want to go into the changing rooms, can I ask that a member of staff to go with the children, please? Diolch yn fawr. Ga i ofyn i Ysgol Hwlffordd a Cardiff West fynd i ffordd i cae 7, please. Hwlffordd and Cardiff West, please make your way to pitch number 7. Hanner amser, cae 1. Pawb yn ffydd ar y hyd yn Ewrop. A ti'n Gyda chi pitch inspection o. A ti'n gallu ysgrifennu as well. You order pitch inspection. I'm stopping it. What's going to that? Gallu cadarnhau pa gêm 13-20 i cychwyn, please. Car 11, dechrau tua 5 minutes ago. 13-20 ar cae 1 wedi dechrau ar amser. Dau wedi dechrau ar amser, hanner amser fel nawr. Sorry, da chi'n cael ail amser? Yn hanner amser, cae 2 nawr. Ga i ofyn i Ysgol Hwlffordd, please fynd i cae 7. Haverfordwest, please go over to pitch number 7. Cae 1 a 3, di 13-20 please cychwyn, no? Ie, yeah, cae 1 wedi dechrau ar amser, ni jyst yn dechrau ail hanner nawr. Ail hanner, dechrau. Ail hanner, gêm 13-20 a cae 2 yn dechrau nawr. Hwlffordd, hwn yw'r galwad ola i chi fynd i cae 7. Haverfordwest, this is the last announcement, please go to pitch 7. Lot o'r ysgolion wedi mynd ar y buses na. Just to get warm. Gawn ofyn os gwelwch yn dda, os oes unrhyw ysgol yn gadael, maen nhw yn rhoi gwybod i ni yn y man wybodaeth. Any school that will be leaving the competition, please do let us know in the information point before you do so. Thank you. That one actually. Hanner amser cae 4. Jamie, canlyniadau. Go on, Jamie. Canlyniad cae 7 am 1 o'r gloch. Gwent Esgoed 0, Treorci 28. Nath Gwent Esgoed forfeitio gêm yna again. Treorci a nath Gwent Esgoed forfeitio. Ie, oedd y bit typical yn it. Ti'n cael o. The weather be fine. Jamie Allen. Yeah, go on, Jim. That'll do. 5, 9. Can i ni un cyhoeddiad arall? Wel, un cyhoeddiad arall yn y nodyn. Spot on. Maen nhw'n newid cariad. A nath y neges rôl gweithio yn y gym. Has this been looked a bit more covered now it's been under here? Has the rain been coming in a bit or no? Unless it gets windy, that's the worst thing. 'Cause right at the start, Jamie, the wind was just canlyniadau. blowing it into that. Ie, go on, Jamie. Canlyniad cae 8, Basleg yn erbyn St Cenydd. Basleg 35, St Cenydd 0. Oh, do you want a ball?